Okay, hai, Assalamualaikum guys. Kembali ke YouTube channel iStudio. Okay, so untuk hari ni aku akan buat a little bit different sikit style aku, which is aku akan buat vlog. Untuk hari ni aku akan ceritakan tentang triangle exposure. Okay, sekarang ni aku tengah aku buat info-info yang aku nak share untuk hari ni lah. So hari ni aku akan ceritakan tentang apa itu triangle exposure. So triangle exposure ni adalah tiga komponen yang menyeimbangkan suatu macam kecerahan dalam kita punya video lah. Sebab apa dinamakan triangle? Sebab dia ada tiga komponen, which is ISO, aperture dan juga shutter speed. Okay, untuk aperture ni adalah bukaan diaphragma lens. Kalau lens kan korang nampak dia punya depan tu macam bila kita adjust aperture ni dia akan membesar dan mengecil. Ok, so bila nilai aperture ni nilai dia rendah, maknanya bukaan tu besar. Kalau nilai aperture ni tinggi, which is f14 ke f22 ke, so dia punya bukaan ni akan jadi lebih kecil. Untuk aperture, kalau kita naikkan aperture, ok, kita tekan aperture kan, kalau korang naikkan aperture, video korang akan jadi lebih gelap. Tapi dia punya bila korang naikkan, korang punya detail dekat semua video korang tu, dalam detail dalam video korang tu akan jadi lebih jelas. Tapi efeknya video korang akan jadi gelap. Tapi bila korang rendahkan this aperture, background korang akan kurang detail, which is but korang akan jadi detail. Dia efeknya dia akan jadi bokeh dekat video korang, background korang akan jadi blur. So, apa yang terjadi bila bukaan lens tu besar ataupun kecil? So kalau bukaan lens besar, nilai aperture akan kecil, so cahaya akan banyak masuk. So ini akan menyebabkan detail macam subjek kita akan lebih fokus, tapi kita punya background akan jadi blur. So ini akan menyebabkan bokeh effect. Untuk kita nak buat nak ambil gambar landscape ke, kita memerlukan detail yang sangat banyak, which is background kita pun kena lebih jelas lah. So kita pun memerlukan aperture yang tinggi, which is f16, f18, f11 dan ke atas lah. So itu tentang aperture. Aku nak pergi ambil ni lepas pisang sikit. Wait a minute. Untuk macam aku nak buat lepas pisang, lepas ubi. Aku dah ambil dah lepas pisang untuk buat lepas ubi. So jom aku sambung terang balik apa yang aku nak ceritakan dalam video ni. Komponen yang kedua adalah ISO. ISO ni adalah sensitivity cahaya terhadap sensor kamera korang. Which is bila korang naikkan aperture, korang punya quality video tu, korang punya kecerahan video akan lebih cerah lah. So daripada ISO 100, kita punya ISO ni kita boleh adjust dekat kita punya kamera ataupun phone pun ada juga kalau korang ada professional mode. So tadi tu adalah tempat cik aku ni suka ternak haiwan lah dengan tanam pokok. Untuk ISO, ok, so kat sini, ok, kalau korang boleh tengok kan, ni ISO sekarang ni aku pakai 100. So kita akan tengok pada ISO dulu. So kalau kita tinggikan ISO, kalau korang boleh tengok dia akan menjadi bertambah cerah. So lebih ni. Tapi efek ISO ni bila kita terlampau tinggi, dia akan jadi grain lah dekat punya quality video kita. Ok, so next kita turunkan balik ISO ni. Ok, so untuk ISO ni, bila nilai dia rendah, kecerahan dia paling rendah lah. So kalau ISO dia makin tinggi, kecerahan dia makin tinggi lah. Apa side effect atau bad effect tentang ISO bila kita naikkan? ISO ni bila kita naikkan, dia akan menghasilkan noise. Ini yang certain orang tak suka. So bila kita nak buat video, kita memerlukan cahaya optimum bila kita indoor lah. So kalau outdoor kita nak cahaya yang kurang pun tak apa. Untuk video, aku sarankan korang menggunakan ISO yang rendah, jangan terlampau tinggi, which is lebih daripada 800 ke untuk Canon lah. Tapi untuk Sony aku tak pasti, sebab ada kawan-kawan aku yang ceritakan tentang Sony ni, dia walaupun kita adjust ISO tinggi sikit,
lebih daripada 1000, dia noise dia kurang juga. Yang ketiga, komponen yang ketiga, which is the shutter speed. Okay, so untuk shutter speed ni adalah kecepatan sensor korang untuk menangkap satu frame, which is kalau nilai aperture korang rendah, dia akan lambat dia tutup dia punya shutter tu. So kalau nilai aperture korang tu cepat, which is naik ke atas ataupun 1/220 ke dan ke atas, so kecepatan sensor korang untuk menangkap satu frame tu akan lebih cepat bila kita nak guna shutter speed yang rendah ataupun shutter speed yang tinggi. So untuk shutter speed yang rendah ni adalah bila kita nak tangkap seperti light tray exposure, which is kita nak tangkap pergerakan cahaya macam gambar kereta bergerak pada waktu malam, cahaya tu. Untuk shutter speed yang tinggi adalah kita nak tangkap sesuatu movement, motion ataupun yang terlalu cepat, which is dalam sport kan dia punya pergerakan tu cepat kan, so kita nak freeze certain motion tu, kita kena gunakan shutter speed yang tinggi lah. Okay, so setiap list komponen mengawal kecerahan exposure suatu video ataupun gambar. Okay, so korang kena seimbangkan these 3 komponen. Untuk shutter speed, kalau kita turunkan, okay, ni aku rendahkan shutter speed kan, kalau aku buat pergerakan kan, korang boleh nampak motion blur dekat aku punya tangan. Tapi bila korang naikkan aperture ni kepada yang lebih tinggi, korang boleh nampak aku punya motion blur dekat tangan aku tu, dia akan berkurang sikit lah. Tapi efeknya bila korang naikkan, lajukan shutter speed ni, dia akan jadi gelap. Tapi bila korang rendahkan shutter speed, dia akan jadi cerah. So these 3 komponen ni memainkan peranan untuk dapatkan exposure yang stabil, yang seimbang lah dalam video korang. So korang kena explore, kena try eksperimen these 3 komponen untuk dapatkan video yang terbaik. So itu saja untuk this video. This is my first vlog. Aku kaku sikit tentang nak buat vlog ni. So if korang rasa video ni bermanfaat, korang boleh support aku by subscribe, like and share. Dan jumpa korang di next video. Dan Assalamualaikum.